Dagimna rumchak sute chang sate angni video na angna simangna visa skangba video anga UK student visa khumatna ha animna akan pachum dakimna ko unbox ka dimi miswat kucha da ana suna unbox ka miswat skinga visa o June ketam tarik ko ketam tarik ko anga UK visa student visa ko de mancha chum na anga khula suna ta unbox ka miswat na amning ya yang tiga package story bara ya privacy concern ni gaman ang focus kem na detail ong ide meso katsa mo rapidly sa meso kataya VFS Global la ong so agency chen visa rang ho biometrics jen salo visa na apply kaya ngam biometrics ra na biometrics rang kala kem na soni first port ko ba wasumam dong biometrics om tung ra kem na wa ko embassy na respective embassy na port ka ken dakem na jen salo respective embassy decide ka man ha decision ka ra man ha chingni visa o unusa embassy sam ya agent na ba VSF Global na what applicant ko sa VSF Global anchuna what skagen ya ini package ni decision letter na decision letter jen geo bisong geo pangchakem na mayrang pangchakem na bisong ada angna ya visa ko da grant ka ha ba reject kana namde may pangchakem na may ni gamin visa ko reject ka ha ko same na apan ga ba ya visa na jen sala visa grant kai mo wa visa ni ora rules and regulations rang da may dak na lang chu wanang gam ko inang sia ang ya la for student visa jokona uno working permit ka 20 hours per week dakem na permit ka unagreba working visa unagreba spouse visa wan gedeng thang visa rang mo warang ko decision barang kan visa ding thang visa na ding thang decision dong ya kan decision letter ada jen sala ya ko border security fast kainga ya ko anjum border security officer na airport to misuk man yan jeda pada bisona ko fast su kana ta lagi ni ya ni visa Republic of India ya passport ndakem na yun daude bisong V-night nem na kana sticker ko sa tapi na tinga jen salo anga UK chin so ko sa anga UK o BRP ko kalekan na ba biometric residential permit nga ba ko BRP ko anga kalekan na yan ang visa I know important over number na do ande kem na ay ko detail khas kem na de meso at mas change saba mani ba help nang ko nang ken sumo de yan ni biding na so angus nga nagtamgen aro scholarship ni biding ba may ka ba scholarship pang man at sum ko ba na simoni singat ka parang donga ang daw so may man ko jeng handak play na chi ra kay mo daw de anti ni rang ni jok dak play bi jong daw ba medical physical ne ang man kuj kenal de yang plan kayaknya lagi na uli zaman de Saturday de yang insok flight ticket jen salo flight ticket jok pangana na sungna mis ko taken lagi na yasan da ni bide sakan de kon ni swai na motel na sungna mungkin semua de arung mai ba ni geda na sung ya video ko ni na help matning tan ken semua de na sungna video ko subscribe kana tan again aro personally na sung contact na may ko ba nang nakin sumo de sila na tamin comment ba ang ni tang Facebook account ba dong link din ba dong nakin Instagram ba dong Telegram ba dong kam na sung geo comfortable na sung geo jakala uno sila na tamin kamukon tela